J'ai grandi avec la fourrure trop épaisse pour les couloirs propres de l'école. Ils voulaient des têtes lisses, des regards droits, des voix rangées dans des cases numérotées. Moi j'avais déjà des griffes dans la tête. À l'école on apprend à marcher droit, mais personne t'apprend à courir quand t'es une bête. Les profs parlaient d'avenir, moi j'entendais juste des cages bien peintes. Ils disaient: sois normal, comme si c'était un objectif, comme si la normalité n'avait pas d'odeur de peur. Je me souviens des bancs trop durs, des chaises qui grinçaient plus fort que moi, de mon cœur qui battait sous le pull comme un animal qu'on cache. Je dessinais des museaux dans les marges, des queues dans les coins de feuilles, pendant qu'ils parlaient de métiers sérieux et de vie bien rangée. On se moquait toujours, pas toujours fort, mais assez pour marquer. Un rire ici, un regard là, une blague qui mord sans laisser de traces visibles. Ça te polit l'âme à l'envers, alors j'ai appris à rapper, à user les angles, à laisser la fourrure s'abîmer plutôt que de la couper. Et puis un jour, dans un coin d'internet mal éclairé, j'ai senti une odeur familière, pas celle de la honte, celle du feu de camp, du vieux cuir, de la liberté mal peignée, la communauté, des bêtes de tous poils, toute taille, tout cri intérieur, des loups timides, des renards cabossés, des créatures sans nom qui avaient juste besoin d'exister sans permission. Là, personne te demandait pourquoi t'étais comme ça, on disait juste bienvenue. On parlait d'art, de masse, de chaleur humaine, même à travers un écran. On riait fort, on doutait ensemble. On portait nos fursuits comme des armures et nos failles comme des badges. C'était pas parfait, y avait des conflits, des maladresses, des bêtes qui mordaient trop fort, mais au moins c'était vrai, vivant, instinctif. J'ai compris que j'étais pas cassé, juste pas fabriqué pour leur salle de classe, que ma place était pas au tableau, mais dans le mouvement, dans la création, dans le hurlement retenu qui devient une œuvre. Aujourd'hui encore, ma fourrure est râpée. L'école m'a laissé des marques, le monde aussi, mais la communauté m'a appris qu'un pelage usé raconte une histoire et la mienne, je la porte droite, queue libre. Regard clair, pas domestiqué.